أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün iki savaştan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Bed'ül Muhid, hicretten sonra 4. yılda gerçekleşmiştir. Bu Bedirül Muhid, Bedirül Saniye, Bedirül Ahira, Bedirül Suhra adları verilmiştir bu savaşa. Tarihte bizler değişik söylentileri bulmaktayız. İbn-i Hişam ve İbn-i İshak, Şaban'da hicretten sonra 4. yılda bu gerçekleşmiştir. Vabdi'ye göre bu Zülkada'da gerçekleşmiş ve ayın görülmesinde Zülkada'nın 1. gününden 8. gününe kadar gerçekleşmiştir. Bir ifadeye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Şevval'de Bedir'e doğru gitmiş. Zülkada ayının görülmesinde o bölgeye gitmişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Değişik ifadelere göre bu hicretin 4. yılında gerçekleşmiş. Fakat hangi ayda gerçekleştiği konusunda ayrıcalıklar bulunmaktadır. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu nedenle şöyle yazmıştır. Hicretten 4 yıl sonra Şevval'in son gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den 1500 sahabesiyle beraber yola çıkmıştı. Bu savaşın nedeni Ebu Sufyan Uhud Savaşı'ndan geri geliyordu. O zaman yüksek sesle gelecek yıl her ikimiz de Bedüddü Sıfra'da buluşacağız diyordu. Biz orada savaşacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e ona evet inşallah bunu yapacağız de diye söyledi. Allame Rıza ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem direkt olarak kendisi cevap verdi. İnşallah. O yer Mekke ile Medine arasında Safra bölgesinde bulunan bir yerdi. Medine'nin güney batısında ve 100 kilometre uzağındaydı o bölge. Cahiliye döneminde her yıl Zülkada'da 8 gün çok büyük bir festival yapılırdı. Ebu Süfyan gururla bunu ilan etti. Fakat bu sözün yerine getirilmesi zamanı gelince Ebu Süfyan bu sözü yerine getirmek için tereddütlüydü. Devamlı olarak sanki saldırmak için büyük bir ordu hazırlıyordu. Bu hazırlık Medine'ye ulaştı. Bu Medine'nin etrafına da yayıldı bu haber. Ve bu Müslümanlar arasında korku yarattı. Benu Eşya'dan bir kişi Naum bin Mesud o zaman Mekke'ye yolculuk yapmıştı. Daha sonra o İslamiyet'i kabul etti. O Ebu Süfyan'la karşılaştı ve şöyle demeye başladı. Ben Mekke'ye bir nedenle geldim. Ben Mekke'ye size
Müslümanların hazırlıklarından haber vereyim. Ben bunu kişisel olarak gördüm. Çok büyük bir askerleri var, atları var, develeri var ve ayrıca kendi yandaşlarıyla beraber hazırlık yaptılar ve saldırmak için çok korkunç bir saldırıya geçecekler. Siz onları savaşa çağırdınız. Şimdi bu zaman gelmiştir. Ona şimdi cesaretinizi savaş alanında gösterin. Ebu Süfyan bu konuyu değiştirmeye çalıştı. Ey Noim, biliyorsunuz ki burada, bu bölgede kuraklık vardır. Nehirler kurudu ve yiyecekler bitti ve otlar kurudu. Onun için hikmetli olarak biz bu zorlukları geçmemiz gerekir. Onun için Medine'ye dönün. Gücümüzü, büyüklüğümüzü abartarak insanlara haber veriniz ve bunu yayınız. Böylece o bizim onurumuz korunmuş olacaktır. Böylece Müslümanlar Bedir'e kendileri gelmeyeceklerdir. Noim, eğer ben bunları yaparsam bana ne vereceksin diye sordu. Ebu Süfyan ona 20 deve vaat etti. Noim bunu severek kabul etti. Bunu Suheyl bin Amer'e havale etti. Bunlar hazırlanınca ben yola çıkacağım. O Suheyl bin Amer onun arkadaşıydı. Ve ona çok hızlı koşan deve verildi. Böylece çarpıtılmış planı uygulayacaktı. Noem yola çıktı Medine'ye doğru. Orada umre yaptı ve kafasını tıraş ettirdi. Ondan sonra çok hızlı olarak Medine'ye doğru yola çıktı. Medine'ye tereddütlü olarak vardı. İslam'ın ordusu yola çıkmadan önce o Medine'ye vardığında Müslümanlar arzu ile savaşa hazırlanıyorlardı. Ona sordular, Noem nereden geliyorsun? O ben umre yaptım ve Mekke'den geliyorum dedi. Öyleyse sen Ebu Süfyan'ı biliyorsun değil mi? O herhalde savaşa hazırlanıyordur. Ebu Süfyan çok büyük bir ordu hazırladı. Bütün Arabistan onunla beraberdir. Bu hazırlıkları o son derece abartarak söyledi. Onların öyle büyük bir ordusu vardır ki onlarla başa çıkmak sizin için mümkün değildir. Öyle olunca beni dinleyin, Medine'de kalın ve savaşmak için Medine'nin dışına hiç çıkmayın. O çok büyük bir orduyla saldırmak üzeredir. Siz böylece onlardan kaçarsanız böylece kurtulmuş olursunuz. Onlar sizin milletinizi öldüreceklerdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaralıları bile tedavi edemeyecektir. Böyle olunca Medine'nin dışına çıkıp ölümle burun buruna gelmek mi istiyorsunuz? Sanki bunu yapacak gibi görünüyorsunuz. Ben Allah-u Teala'ya yemin ederim ki hiçbir tek kişi bile kalmayacaktır hayatta. Sonra onlarla böyle abartarak konuştu ve onları korkuttu. O bazen orduların sayısıyla ilgili olarak, bazen silahlarla ilgili olarak, bazen savaşma arzularıyla ilgili olarak abartarak konuştu. Hatta onların savaş stratejileriyle ilgili olarak, tehlikeli stratejileriyle ilgili olarak da konuştu ve onları korkuttu. O öylesine kandırarak konuştu ve öylesine inandırıcı konuştu ki, abartılı olarak konuştu ki bütün şehir endişelendi. Noim'in planı başarılı olmuştu. İmanlarında zayıflı olan Müslümanlar endişe etmeye başladılar. Bir tartışma olduğu zaman hemen Noim'in sözlerini ileriye sürerlerdi. Her toplantıda Ebu Süfyan'ın tehlikeli saldırısından bahsediyorlardı. Museviler ve münafıklar bunu gördüklerinde çok mutlu oluyorlardı ve birbirlerine şimdi artık Müslümanlar yeryüzünden silinip atılacaktır diye konuşuyorlardı. Bu durumda Medine'de Hazreti Ömer radıyallahu anhu ve Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Ey Allah-u Teala'nın Resulü, Allah-u Teala
kendi dinini zafere ulaştıracaktır. Peygamberini de zafere ulaştıracaktır. Biz buna söz veriyoruz ve eğer biz savaşa çıkmazsak bizi korkak zannedecekler. Ey Allah Teala'nın Resulü, bu verdiğimiz söze karşı biz savaşa çıkalım. Bu arzulu ricayı duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece mutlu oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, hayatım elinde olan Allah Teala'ya yemin ederim ki eğer tek bir kişi bile benimle gelmese ben savaşa tek olarak çıkacağım. Bu büyük bir cesareti duyunca onların korkuları tamamen yok oldu. Ve böylece hemen savaşa hazırlığa başladılar. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu savaşla ilgili olarak yazmıştır. Bununla ilgili olarak Ebu Süfyan bin Harb Uhud'daki zafere rağmen büyük bir ordusu olmadıkça Müslümanlara karşı çıkmak istemiyordu. Kalbinde korku vardı. O hala Mekke'deydi ve Naim adında birini gönderdi. O Medine'de bulunan bir kabileye aitti ve ona talimat vererek, sıkı sıkı talimat vererek şartlar ne olursa olsun Müslümanları korkutun. Onlara uydurulmuş hikayeler anlatın ve onları savaştan geri alın. Sonra o Medine'ye geldi ve bu yalan hikayeleri anlattı, yaydı ve Kureyş'in hazırlıklarını ve onların gücünü anlattı her tarafta. Medine'de tamamen huzursuzluk yarattı. Zayıf imanlı olanlar savaşa katılmaktan geri kaldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları cesaretlendirdi. Biz Kureyş'in meydan okumasını kabul ettik. Onun için yola çıkmaya karar verdik, geriye dönmeyeceğiz. Yalnız bile olsam kendim gideceğim. Kesin olarak düşmanlarla kararlı olarak yüz yüze geleceğim. Böylece insanların korkuları gitti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözüyle herkes cesaretlendi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ın ordusunun hazırlığını duyunca Abdullah bin Abdullah'ı görevlendirdi. O Abdullah bin Übey bin Suluh'un oğluydu. Münafıkların başı idi o. O çok bağlı bir Müslüman idi. Onu Medine'de vali olarak atadı. Başka bir ifadeye göre Abdullah bin Rohafa vali olarak atanmıştı Medine'de. Belki de her ikisi de beraberce atanmıştı farklı görevler için. Veya belki de Abdullah isimleri karıştırılmıştı. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sancağını Hazreti Ali'ye verdi. 1500 sahabeyle beraber Bedir'e doğru yola çıktılar. Onlarla beraber 10 süvari de bulunmaktaydı. Atlardan birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilmiş. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Katada, Hazreti Said bin Zaid, Hazreti Miktat bin Esvad, Hazreti Habib bin Mansur, Hazreti Zübeyir bin Avam, Hazreti Übad bin Beşir, hepsinin de atı vardı. Müslümanlar Bedir'e doğru yola çıktılar. Zülkada ayı batmıştı ve Müslümanlar Bedir'e ulaşmışlardı. Şimdi Müslümanlar Ebu Süfyan'la savaşmak için bütün her şeylerini, ticari mallarını beraberlerinde götürmüşlerdi. Bu da kesin olarak onların kararlılığını gösteriyordu. Onlar Ebu Süfyan'ın kendisiyle savaşacaklarını hiç zannetmiyorlardı. Eğer onlar gelirlerse son derece yenilgiye uğrayacaklardı. O günlerde yapılan festivallerde Müslümanlar hem ticaretten istifade edecekler hem de kar sağlayacaklardı. Uygulama olarak gerçekten aynen öyle olmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ı Bedir'de bekledi. Verilen söze karşı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada bekledi. Bedir'de. Mekşi bin Ömer Zemri geldi.
Benu Zamra'nın lideriydi o. Hicretin 2. yılında kendi dostlarıyla, sahabeleriyle Müslüman olmuşlardı. Benu Zamra saldırmayacaktı. Ne de Benu Zamra size karşı herhangi bir harekette bulunmayacaktır. Veya herhangi bir muhaliflerinize karşı yardımda bulunmayacaklardır. O, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu Kureyş'e savaşacak mısınız? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kişinin Kureyş'e yatkın olduğunu söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Ey Beni Zamra, eğer istersen ikimiz arasındaki anlaşma sona erecek ve biz de sizinle savaşırız. Sonuç olarak Allahü Teala ikimiz arasında karar verecektir. O, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yemin ederim ki bizim sizinle savaşmamıza gerek yoktur. O kesin olarak söyledi ki biz zayıflık üzerine herhangi bir anlaşma yapmayız. Sizinle savaşmak için böyle bir anlaşma yapmayız. Uhud Savaşı'ndan sonra değişik kabileler Müslümanları zayıf olarak adlandırdılar ve onlara saldırmak için çok planlar ve pilotlar kurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hikmeti Müslümanların cesaretini arttırdı ve onları güçlendirdi. Verilen söze göre Müslümanlar Bedir alanına girdiler. Ebu Süfyan, Kureyş'in liderine biz Nuaym bin Mesud'u gönderdik ki Müslümanlara savaşa çıkmadan önce durdursunlar. Elinden geldiği kadar gayret ediyordu. Eğer bir iki akşam çıkarsak sonra tekrar geri geleceğiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem henüz daha yola çıkmamıştır. Biz oraya gidince biz geldik ama kimse yoktu diyeceğiz. Ve biz verdiğimiz sözü tuttuk fakat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri orada yoktu diyeceğiz. Bu da bizim zaferimizi ilan edecektir. Eğer onlar savaşa çıkarlarsa biz burada kuraklık çekmekteyiz. En iyisi burada kalalım. Böylece çabucak geriye döneriz. Kureyş bu çok güzel bir plandır dedi. Ebu Süfyan müşriklerin ordusunu Mekke'den çıkarttı. Onlar 2000 asker ve 50 suvariydi beraberlerinde. Beni Zahra Vadisi'nde Mücella ırmağında kamp kurdular. Bedir-i Zahran Mekke'den 22 kilometre uzaktadır. Gerçekten kuraklık nedeniyle onlar çok zor durumdaydılar ve kayıba uğramaktaydılar. Bu kötü şartlardan dolayı Bedir'e ulaşacak durumda bile değillerdi. Ordunun kumandanı son derece utanç duyuyordu ordusunu çıkartmak için. Müslümanların elinden hangi sonuca ulaşacaklarını düşünüyordu. Korkudan dolayı da tirim tirim titriyordu. Beni Zahran'a ulaşınca bütün kararlılığını kaybetti ve geriye nasıl döneceğini düşünüyordu. Ve sonuç olarak niçin geri dönmesi gerektiğini ilan etti. Ey Kureyşliler, bu yıl buradaki kuraklık ve kötü şartlar savaşmayı çok zor kılmaktadır. Sizin yiyecekleriniz, süt vesaire ancak sizin içindir. Bu nedenle ben geri dönüyorum, siz de geri dönün. Bir tek kişi bile geri kalmadan herkes geri döndü. Bir kişi bile biz Müslümanlarla savaşacağız demediler. Bu da göstermekteydi ki Müslümanların korkusu bütün Kureyş ordusuna hakim olmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem verdiği söze göre Ebu Süfyan'ı 8 gün orada bekledi. Sonra Medine'ye döndü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin dışında 16 gün kalmıştı. Muhalifler gelip karşı korumaya cesaret bulamadılar. Ama Müslümanların cesareti gittikçe arttı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cesaretini kabileler arasında, etraftaki kabileler arasında da kurmuş oldu. Bedir'den bazı tacirler Mekke'ye ulaştılar ve Ebu Süfyan'a Müslümanların gücünü anlattı. Ebu Süfyan kendi korkaklığından dolayı çok büyük utanç duydu. Hiçbir uygulamalı bir savaş gerçekleşmemişti.
Fakat Müslümanların onuru, cesareti gittikçe artmıştı. Düşmanlar üzerindeki Müslümanların korkusu daha da fazlalaşmıştı. Hz. Mirza Beşir Ahmet şöyle diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 1500 sahabesiyle birlikte Medine'den yola çıktı. Diğer tarafta Ebu Sufyan Mekke'den 2000 kişilik ordusuyla, fakat bir müddet sonra geri çekildiler ve tekrar Mekke'ye döndüler. Ebu Sufyan, Naim'in başarısız planını öğrendiğinde kalbi korku ile doldu. Ve bir müddet ordusuyla beraber ilerledikten sonra bu kuraklık çok zordur, çok tehlikelidir dedi. İnsanlar çok büyük mali sıkıntılar içerisindedir. Onun için savaşmak akılcı bir iş değildir. Medine'ye daha büyük bir orduyla saldırmamız gerekir. Şartlarımız daha da iyileştiği zaman saldırırız. Müslüman ordu Bedir'de 8 gün kaldı. Orada yapılan festivalde birçok sahabe oradaki ticarete katıldılar. Bunun sonucu çok fazla kar elde ettiler. Bu 8 günlük ticaretten geçmiş olan bütün mallarını 2 katına çıkarttılar. Festival sona erince Kureyş ordusu gelmedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'den ayrılarak Medine'ye döndü. Kureyş Mekke'ye dönüp tekrar Medine'ye saldırmak üzere hazırlığa başladılar. Şimdi Kureyş utançlarını gidermek için, tekrar Müslümanlara zarar vermek için tekrar hazırlığa başladılar. İkinci savaş Dummatul Cendal Hicretin 5. yılında gerçekleşti. Dummatul Cendal Medine'den 420 kilometre uzaklıktaydı. Eski zamanlarda bu 14 veya 15 günlük bir yolculuk idi. Medine'den uzakta kuzey sınırlarındaydı. Suriye sınırına yakın bir yerdi. Beni Kaza ve Beni Zral kabileleri orada idi. Orada da çok büyük bir pazar festivali vardı. Beni Kalp kabilesi tarafından bu hazırlıklar yapılıyordu. Bu Dummatul Cendal ismi neden verilmişti? Orada bir kale vardı ve özel bir taştan yapılmıştı, kayadan yapılmıştı. Duma'da bir su akmaktaydı ve bundan dolayı birçok taşlar bir araya getirilmişti. Ayrıca Hz. İsmail'in 2 oğlu Tuma ve Duman'ın isimleri de bunu gösteriyordu. Bu ordunun büyüklüğüyle ilgili olarak bu savaş Rebiül Evvel'in 5. yılında gerçekleşmişti. Bu savaşın yapılmasına neden olan neydi? Bütün tarihçilerin de bildiği gibi bu bölge Medine'den çok uzakta 10-15 günlük yolculuk yapılarak gidilen bir yerdi. Ve Suriye yakınında, Suriye sınırları yakınında Bizantin İmparatorluğuna yakın bir yerdeydi. Müslümanların yenilgiye uğramasından ve sonra Müslümanların büyük bir güce sahip olmalarından dolayı dinin düşmanları İslamiyet'i ortadan kaldırmak için fırsat arıyorlardı. Müslümanların kökünü kazımak için fırsat kolluyorlardı. Bu planı uygulamak için Medine'nin son derece uzak kuzeyinde Dummatul Cendal, Suriye yakınlarında bir kabile vardı. Orada İslam ordusuna meydan okumaya başladılar ve savaş hazırlığına giriştiler. Onlar saldıracaklarını söylediler ve ayrıca ticaret kervanlarını yağmaladılar ve bu bakımdan Müslümanlar çok zarara uğradılar. Eğer herhangi bir Müslüman onların eline düşerse onlara eziyet ederlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Dummatul Cendal'da olanların bilgisi ona ulaştı. Dummatul Cendal ordusunun gelerek Medine'ye saldırması yerine Müslümanların oraya giderek onların dağılmalarına neden olmasını planladı. Böylece onlar Medine'ye saldıramayacaklar ve ticaret kervanları Suriye'ye kolaylıkla ulaşacaklardı. Bu hazırlıklarla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimat vererek ordunun hazırlanmasını ve yola çıkmasını emretti. Hz. Seba bin Urfala
Gaffari Medine'de vali olarak atandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 1000 kişilik sahabesiyle birlikte yola çıktı. Onlar gece seyahat ediyorlar ve gündüzün de gizleniyorlardı. Banu Uzra kendisiyle beraber yolculuk ediyor ve onlara yol gösteriyordu. O çok hızlı ileriye gider ve gidilecek yolları keşfeder ve böylece düşmanlar onların nereden harekete geçtiklerini bilemezlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ümmetul Cenbel'e vardığında o yol gösteren kişi işte bunlar onların rızıklarıdır. Siz burada kalın ve ben daha fazla bilgi alacağım ve geri geleceğim dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olur dedi. Uzri tek başına tekrar giderek bilgi toplamaya başladı. Yine orada bir takım yiyecek ve erzak buldu. Ve gizli yerleri de gördü. Geri gelerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bilgi verdi. Ve ben hayvanların burada otladığını gördüm. Oraya saldırdılar, bazılarını ele geçirdiler, bazıları ise kaçtılar oradan. Dummetul Candal insanları oradan dağıldılar ve ayrıldılar. Onlar savaşa hazırlanıyorlardı. Dağılınca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada kamp kurdu. Orada kampta birkaç gün kaldı ve sahabelerin bazılarını değişik yerlere gönderdi. Hepsi de emniyetle geri geldiler. Her grup bir takım develerle geri döndüler fakat hiçbir kişiyi, insanı göremediler. Sadece Muhammed bin Müslem'a bir kişiyi yakaladı ve onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona arkadaşlarıyla ilgili olarak soru sordu. Dün biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün yiyecekleri ele geçirdiğini duyunca hepsi kaçtılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu İslamiyet'e davet etti ve o da Müslümanlığı kabul etti. Hz. Mirza Beşir Ahmet bununla ilgili olarak Dummetul Cendel Savaşı bu Suriye sınırının yakınındaydı ve 10-15 günlük bir yolculuktu Medine'den. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Dummetul Cendel insanlarının bir araya gelerek herkesi yağma ettiklerini haberini aldı. Yolculara saldırmakta ve ticaret kervanlarının önünü keserek onları yağmalamakta diye haber aldı. Ve onların bütün mallarını ele geçirdiklerini öğrendi. Böylece belki de Medine tarafına doğru gidecekleri öğrenildi. Bu Müslümanlar için bir huzursuzluk yaratıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in askeri operasyonunun nedeni barışı ve huzuru sağlamaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in orduyla yaptığı bütün savaşların nedeni sadece barışı sağlamak ve huzuru sağlamaktı. Medine'deki Müslümanlar bu ticaret kervanlarına saldıranların tehdidinde olmamakla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yapılan bu yağmalara, haksızlıklara ve diğer saldırılara sona erdirilmesini istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu talimatı ile 1000 kişilik ordu yola çıktı. Bu çok uzak bir yolculuktu ve 15 günlük bir yolculuktan sonra, çok yorucu bir yolculuktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Dummetul Cendel'e ulaştılar. Oraya vardığında Müslümanların geldiğini haber alanlar dağıldılar ve yok oldular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada birkaç gün kaldı ve orada bazı kişileri sağa sola göndererek haber almak için onları görevlendirdi. O huzursuzluk ve fitne yaratanlardan hiç kimse orada kalmamıştı ve düşmanlardan hiç kimseyi bulamamışlardı. Onlardan bir çoban yakalanmıştı ve daha sonra İslamiyet'i kabul etmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sonra Medine'ye tekrar geri döndüler. Orada 3 gün kaldıktan sonra bütün ordusuyla beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye döndüler.
Rabiü'l-Sani 20'sinde Medine'ye ulaştılar. Tarihçilerden birisi Dümmetüv Cendel'e ilgili olarak birçok nedenleri vardı diye yazmaktadır. Bu direkt bir savaş olmamasına rağmen kuzeydeki sınırdaki durumların kişisel olarak farkına varmış, bunun haberini almıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gazva son derece faydalı hale gelmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk ettiği bütün bu bölgeyi tanıdı, bildi ve orada gerçekleşen adaletsizlikleri sona erdirdi. Yazar orada gerçek bir savaş olmamasına rağmen gelecekte Müslümanlara gelecek zaferle ilgili olarak fırsat tanımıştı. Özellikle bu durum savaşın patlak vermesine mani olmuştu. Çünkü birçok Arap kabile Medine'ye saldırmak niyetindeydi. Bu ayrıca bir siyasi savaştı ve bu kabilelerin saldırmasına mani olmuştu. Uhud'da geçici olarak Müslümanların yenilmesinden fayda sağlamak istiyorlardı. Ve onların Müslümanları Medine'den tamamen köklerinin kazınarak yok olmalarını hayal ediyorlardı. Bu gazvanın başka bir nedeni de Arapların aşağılık komplekslerini gidermekti. Böylece onlar Bizantin'e veya Sezar'a, Roma'ya hiçbir zaman saldıramayacaklardı. Bu Araplara, Romalılara veya Bizantinlilere hiçbir zaman meydan okuyamayacaklarını onlara öğretmişti. Bu gazvada bunlar tamamen ortadan kaldırılmıştı. Bu Araplara sadece bu Arap meselesi değil, bütün dünya ile uluslararası durumla ilgiliydi diye bu mesaj onlara verilmişti. Bu Müslümanlara yeni bir bilgi verilmişti. Bu stratejiyle İslam hükümeti barış içerisinde kurulmuş oldu. İçte ve dışta meydana gelecek kıvılcımlar zamanında giderildi ve böylece birçok münafıklar ve düşmanlar bundan dolayı geri durdular. Onlar ve Arabistan'ın bedevileri sessiz kaldılar. İslamiyet'in kökleşmesi ve İslam hükümetinin daha geniş olarak yayılması ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin bildirilmesi, böylece İslam dünyası daha da güçlendi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in biyografisiyle ilgili olarak geniş bir araştırma yapmıştır. Bu gazva ilk olarak millette barışın sağlanması için yapılmıştı. Duma halkının Müslümanlara bir tehdidi yoktu. Çünkü onlar Medine'den çok uzaktı. Ve direkt olarak bir tehlike taşımıyorlardı. Uzun bir yolculuktan sonra onların Medine'ye gelerek Müslümanlara tehdit teşkil etmesi söz konusu değildi. Başka bir neden de yoktu. 15 günlük uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye ulaşmanın bir anlamı da yoktu. Ancak o bölgede yapılan hırsızlık ve yağmalama olayları ve masum halka olan eziyetin sona erdirilmesi gerekiyordu. Ayrıca ticaret kervanlarına saldırmak, onları yağmalamaları da sonlandırılması gerekiyordu. Bu bütün halkın huzuru ve barışı ve memleketin huzuru içindi. Burada hiçbir şekilde bencil bir düşünce yoktu. İşte adaletsizce davranan insanlara verilen cevap ancak buydu. Bu gazvada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ordularıyla çıktığı savaşta ya kişisel bir amaç olmalıydı veya Dumma halkı herkese korku salıyordu. Ticaret kervanları ve baskı altına alınan insanlar böylece bu adaletsizlikten kurtarılmış oldular. İslam, Şam ve Suriye sınırlarında tanıtıldı
O zamana kadar İslam sadece Müslümanlar isim olarak tanınıyorlardı. Onlar İslamiyet'in gerçeğini gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorlardı. O zaman o bölgede insanlar Müslümanların değerini anlamaya başladılar. Hristiyanlar da Dummatul Cendel etrafında yaşıyorlardı. Fakat bu savaştan bahsedenler bu savaşın Müslümanlar mı yoksa Hristiyanlar veya etrafında oturanlar tarafından mı kışkırtıldığı söylenmemektedir. Allah-u Teala bilir. Biz bu savaştan öğrendiğimize göre bu insanlara yapılan zalimlik sona erdirilmiş ve ayrıca hiçbir kan dökülmeden bu barışın sağlanması için yapılmıştır. Veya barışı bozmak ve etrafı karıştırmak için yapılmamıştır. İslamiyet'e ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılan iddialar böylece tamamen reddedilmiş olur. Orada hiçbir savaş yapmadan barış içerisinde geri dönmüşlerdir. Genel olarak konuşulursa bu gazvadan sonra barış tesis edilmiş ve huzur gelmiştir. Sadece Müslümanlar bu savaştan istifade etmekle kalmayıp etrafta bulunanlar ve müşrikler de bu gazveden istifade etmişlerdir. Bugün bahsettiğimiz iki gazva böylece sona ermiştir. Dikkatlerinizi yine duaya çekmek istiyorum. Bütün dünyada Allah-u Teala barışı tesis etmesi için dua ediniz. Bu barış Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bu amaç için mücadele etmiş ve gelişinin amacı da budur. İslamiyet'in amacı da budur. Bu Allah-u Teala'nın lütfuyla olacaktır. Onun için duaya ihtiyaç vardır. Görünüşte dünyevi insanlar kendilerini zarar vermektedirler. Barış artık şimdi hiç görünmemektedir. İkincisi, Batı milletleri, Batı ülkeleri İslamiyet'e karşı olan düşmanlıkları gittikçe daha da artmaktadır. Ve bu gelecekte de böylece devam edecektir. Müslümanlar bu nedenle hazırlanmalıdırlar. Bir tek birlik yaratmak için kendi durumlarını düzeltmelidirler onlar Müslümanlar. Allah-u Teala bunu anlamalarını onlara nasip eylesin. Sudan gibi Müslüman bir ülke, oradaki insanlar birbirlerine adaletsizlik yapmaktadırlar. Onlar için de dua ediniz. Allah-u Teala onlara huzur ve barış getirmelerini nasip eylesin. Onlar dinin amacını unutmuşlardır. Onlar kendi kardeşlerini öldürmektedirler. İşte bundan dolayıdır ki Müslüman olmayanlar Müslümanlara karşı adaletsizlik yapmaktadırlar. Allah Teala onlara bencilliklerini yerine getireceğine, yaşadıkları ülkede barışı ve huzuru getirmelerini, sağlamalarını nasip eylesin. Böylece o ülke yaşanacak bir ülke haline gelecektir. Ve Allah Teala onların barışı tesis etmelerini nasip eylesin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله